Hello, takulandirani kuno ku Mapena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Amen mpingo. Ambuye alemekezeke nthawi ino ya masana pamene tikulowanso m'gawo la chipembedzo cha masana ano. Masana ano tili ndi uthenga wabwino umene ndingopempha kuti pamene ndikulankhula muchere khutu kumvesera ndi chidwi kuti mwa chimenecho chitithandizire kupitisa patsogolo kudziwa kwathu chifukwa cha nthawi ya kumapeto imene yatizungulira, pamene ana a Mulungu tikuyesa kuzikhonsesera kuti ngati nkotheka khomo losiriza la chipata chakumoyo inde nanga tikalowe nawo. Zovuta ndi zambiri m'dziko lapansi, zolepheresanso ndi zambiri m'dziko lapansi, koma chikhristu chathu chili ndi mwayi wonse kuti chikhoza kupanga survive nyengo zonse zobalalikazo mpaka pamene tingakalandire mphoto pamapeto pa ulendo wathu. Ndikulandireni kuno ku boma la Mulanje kudera la Nalipiri masana ano pamene tikufuna tiphunzire mawu a Mulungu. Mundilole kuti mawu a Mulungu amene tiphunzirewa tiyambe ndi buku la Luka chapter chake cha nambala 22. Ndipo nkhani imene ndimati ndifotokoze tichedwe kwambiri kulingalira za mzimu osausa kwambiri umene unali mwa Yudasi. Nkhani imeneyi ikundibalalitsa pamene ndimasakasaka kuona chopinga cha ana a Mulungu, kuti vuto lawo nchani ana a Mulungu, chalakwika nchani kwa ana a Mulungu, kuti tikhoza kukhala pamalo potchedwa chipembedzo koma nkulephera kukwanilisa mfundo za mapembedzedwe oyenera. Pakafukufuku ameneyo ndinapeza kuti mzimu umene unali mwa Yudasi ndi umene ukuvutabe, ukutenga mbali. Ndipo pamene ndikufuna inu ndi ine tiphunzire mawu a Mulungu, ndikufuna kuti inuyo mpingo mudziwe kuti masiku akumapeto ano tikulimbana ndi mzimu wa Yudasi umene ukutenga nawo malo kukakhala ndi kukapezeka pamene pali mbuye athu Yesu, pamene pali chipulumutso chathu. Mzimu wa Yudasi ukuzipanikiza kukhala nawo pamene popo. Ndiye ndimati pamene Yesu asala pang'ono kubwera mtsiku la lero, ngati sangabwere tili ndi imfa, kuthekera kukhalepo kuchoka kwa inu ana a Mulungu kuthamangisa mzimu wa Yudasi. Kodi Yudasi wanu ndi uti pakati pathu? Tamverani mpingo. Pakati pa Baibulo timamva za ziwanda mizimu imene inachita limodzi ndi anthu. Koma lero ndimafuna ndikuwuzeni kuti ngati pali mzimu umene unali waukulu odesa nkhawa kwambiri, ndi mzimu umene unali mwa Yudasi. Anthu ena adali ndi ziwanda kumbuyo kwawo, anthu ena adali ndi mizimu kumbuyo kwawo,
koma mzimu umene unali pa Yudasi ndi umodzi mwa chiwanda choopsa kwambiri chimene lero ndimafuna kuti ndikuwunikirenkoni pa mphindi zosapitilira sate kuti ine pano ndichokepo. Ameni mpingo. Amen. Mzimu umene unali mwa Yudasi ndimayamba ndikuuganizira kuti pakati pa ziwanda zonse ngati pali chiwanda chimene chidakwanisa kukapha Yesu ndi chiwanda chimene chinali mwa Yudasi. Chiwanda chimenechi chinapezeka pakati pamene Yesu Kristu anali kupembeza ndi kumagwirapo ntchito ngati mtumiki. Yudasi mzimu wake unali pomwepo, ndipo tikumva kunena kuti mzimu umenewo unali mwa Yudasi ndi umene unakapha Yesu. Sunape Mateyu, sunape Yohane, koma unakapha amene inu ndi ine timamutcha kuti Mesiya. Tangoganiza, unali mzimu waukulu bwanji, nanga unali ni mphamvu mwa mtundu wanji kuti ukosa kufikira muyezo yokapanga ataki mfumu yathu kalonga wathu. Tamverani, mzimu umene unali mwa Yudasi unakwanisa kuyenda pakati pa amene inu ndine tingamutche kuti omniscience, opezeka pena paliponse, wamphamvu zonse. Koma pamene mzimu umenewu unali kuyenda unasakasaka kumene kunali wamphamvu yonse mpaka ndikupeza mapulani ndikukamupha otchedwa Yesu. Kuyambira lero musaganizire mopepuka mukamamva za Yudasi Iskarioti. Kodi zikumveka namu? Amen. Mukamamva za Yudasi Iskarioti ndimafuna kuti Yudasi mumuone zigawo ziwiri. Amen. Chigawo choyamba, Yudasi anali ndani? Yudasi anali munthu wabwinobwino pakati pa ophunzira. Yudasi anali ndi mphamvu za chilengedwe pakati pa ophunzira. Tamverani, Yudasi anali ndi kuthekera kolalikira uthenga wabwino, ndipo anali mulaliki. Tamverani, pakati pa ophunzira onse amene analipo ku dziko lapansi, ngati panali amene anachita kusankhidwa appointment payekha anali Yudasi. Chifukwa tsiku limene Yudasi amasankhidwa kukhala mmodzi mwa ophunzira, Yesu anachita kukapemphera kuphiri. Kodi zikumveka? Amen. Kwatera kuti payekha Yudasi anali ndi ubwino wakukhala mulaliki, koma ali mkhristu wachoncho wamphamvu, olalikira uthenga, opanga chilichonse. Tamverani, kuseri kwa Yudasi kunali mzimu umene umawengerera thupi la Yudasi kuti alitume, ndipo mzimu umenewu unakwanisa kukalowa mwa mulalikiro, unakwanisa kukalowa kwa mtumiki ndi kukhala mkati mwache. Nkumayenda pamene pali mapemphero, nkumayimba pamene pali kuyimba, nkumalalikira pamene pali kulalikira. Koma nkati mzimu wa Yudasi utamyatamo, utabisalamo. Chinali kuoneka chinthu chosakhala bwino pakati pa Yesu akamasunzumira pokala kuti iyeyo ndiwoona zonse. Koma m'maso mwa anthu ambiri, ngati panali mtumiki pakati pa onse aja 12 amene analemekezedwa, anali Yudasi. Kodi zikumveka mpira? Ophunzira akamona Yudasi amampasa ulemu, chifukwa munali khalidwe loposa wonse limene linali mwa Yudasi ndikukhala chete. Amen. Akamala nkulu anthu no comment. Kodi zikumveka zimene? Mainda bambo ndimafuna munsiwe ndani wanu lero kuti mzimu umenewu ndi woyipa kwambiri, umakhala pakati pa anthu pamene pakuchitika zinthu za mapemphero. Amen. Umakhala chete mkatikati, samalankhula kanthu. Yudasi Iskarioti
anthu poona machitidwe a Yudasi gulu lonse linkalemekeza nda tamverani. Mdani wanu angalandire ulemu pakati pa anthu onse koma ali ndi cholinga chofuna kukuonongani. Ngati pakanakhala mavoti oti avote pakati pawo, muvotere munthu wabwino akanavota Yudasi Iskarioti, chifukwa mwa iye munalibe khalidwe loonekera limene likadapita pakati pa anthu nkumulosa kuti ndi woyipa, chifukwa kuyipa kwa Yudasi kunali kwa mkati. Chimenechi ndi chimene Mulungu akufuna masanano tichipereke ngati uthenga pa mpingo, ndiye kuyipa kwa mkati kumene ambiri amakhala nako pakati pa chipembedzo ngati pano. Simungaziwe kuti ndi ndani, amabisala chifukwa mzimu wa Yudasi umakhala mkati, umalola mzimu umenewo ukapezeka pamene pali mapemphero, umalola mzimu umenewo kukapezeka pamene anthu akupempherapo. Amen. Amen. Umalola mzimu umenewo kwatengera pamene anthu akupemphera. Kodi sikumveka simene? Kodi mukumuona Yudasi, mukuona mzimu wa Yudasi kuti wapanga ubwenzi ndi inu ngakhale pano pamene pakuchitika mapemphero. Amen. Adadasanke munthu wabwino nonsenu mukhoza kunena kuti Twaibu ndi munthu wacha chifukwa ndili phe. Koma ngati pali mzimu woyipa uli mwa ineyo, chifukwa mzimu umenewo wakonzeka kuti uphe Mesaya, sakumva wanthu. Ngati pali mzimu woyipa kwambiri munthawi ya kumapeto inoyo ndi mzimu wa Yudasi, chifukwa uli pakati pa Khristu kuti uphe Chikhristu. Kotero kuti Chikhristu chili pampeni chifukwa chikuyenda limodzi ndi Yudasi. Koma wabisala mkatikati mwa utumiki wa azimayi. Azimayi sakudziwa kuti pakati pathu Yudasi afuna kupha the entire ministry. Amaenda choncho. Petro samadziwa kuti uyu ndi amene ati aphe Mesaya. Gulu silimadziwa, Andrea sankadziwa. Tamverani. Ndi utumiki wa Satana mdierekezi umene umabisala pakati pathu. Ngati Chikhristu chichiti chionongeke ndi inu. Chifukwa Yudasi wabisala cha mkati mwanu. Kodi sikumveka simene? Yudasi wabisala cha mkati mwanu. Tachioneni chipembedzo chimene anthu ambiri akuchiyamikira kuti chimadziwa maulosi. Tachioneni chipembedzo chimene anthu ambiri akuchiyamikira kuti chimasunga Sabata. Tachioneni chipembedzo chimene anthu ambiri akuchiyamikira kuti chili ndi mabuku a mzimu wachinenero. Koma atu pakati pawo pali Yudasi, mzimu umene wakonzeka kuti pang'ono ndi pang'ono silently aphecha chipembedzocho. Pantunda tinangodabwa kuti chipembedzo chabwino chicha chayamba kusempha ndondomeko za Sabata. Panali Yudasi amene ankamusunga kumayenda naye mzimu wa kumapeto a chipembedzo cha nthawi yosiriza. Sizinkaziwika kuti pakati pa chipembedzo chimenechi adzalolera kavalidwe kachikunja nkumayenda limodzi ndi chalichi. Sizimaziwika chifukwa Yudasi anangomyata nkumayenda. Lero pamene tafika kumapeto tikuona malisechi azimayi pakachisi. Tikuona khalidwe wachikunja wazibambo pakachisi. Koma akuchedwa opembeza. Chinavuta ncha mzimu wanda wa Yudasi ukuyenda ndi wanthu. Kodi zikumveka mpingo wa Mulungu? Mzimu wa Yudasi ndi mzimu wopusisa kwambiri chifukwa ndi umene ukuchita kumapeto a nthawi. Tamverani. Dzina lakuti Yudasi
linkatanthauza kuti celebrated man. Tamvera, mukangoti Yudas muzinenero zonse zitatu, Aramaic, Chigiriki ndi Chiheberi, amatanthauza chinthu chimodzi, the celebrated man. Mukangoti Yudas, kodi ndikumvera pano? Tamverani zina. Mukangoti Yudas amatanthauza kuti the celebrated man. Amen. Kodi mukati the celebrated man anyamata sukulu mukufuna kutanthauza kuti cha? Njakuti pakati pa chipembedzo pa ndikusunga munthu onjoya kwambiri. Amene akufuna njoye kwambiri koma ali ndi Yesu. Mzimu umene usopano ukuyamba kuonekera kuti ai sichinali church koma anali ma celebrated man. Amen. Kodi zikumveka simini? Amene akufuna kutulusa zinjoyi zawo ndikapita ku michali cha chipente ma celebrated man. Kotero kuti utenga umene ukufala ndi kuyika maziko ndi celebrated message. Amen. Yakuti anthu ayambe kuti kukondwa nanga ali kuchalichi, avine nanga ali kuchalichi, alumbe nanga ali kucha, apanga chilichonse chimene wakunja amapanga. There is Judas ku end time church. Amen. Ndikumuona ni celebrated man. Amen. Amen. Anali pakati pa Messiah atabisala ndiza chipanga 10 into celebration. Chipembezo kumapeto ndisachita chipembezo ina ndili mantha tinsimulumiki muyang'ane pakati pa chalichi mukaupesa kuti ndi umene ukuchita nkhondo lero chalichi chakumapeto. A celebrated spirit. Amen. Amen. Kodi kuna amani? Amen. Mpingo wa Mungu. Amen. Kotero kuti tilibe sokulankhula kwina ana Mulungu koma komweko kuulula ndi kufotokoza zona zake zakupezeka kwa Yudasi pakati pa mpingo. Kodi mukumuona Yudasi pakati pa mpingo? Amen. Amen. Kodi zikumveka pano? Amen. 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 Alipo mpano koma mzimu wake umafuna uzienda muzisangalalo za dziko lacha. Amen. Mpingo. Amen. Iye amakonda kukhala muzinthu zimene zili zachisangalalo kwambiri. Amen. Zimene soso ndi udani ndi ulendo wacha. Amen. Mpingo. Mumuona kodi Yudas ameneyu anali celebrated man. Kusankhidwa kwake kunamutengera Yesu kuti akapemphera. Amen. Kodi zikumveka isana mu? Anali munthu amene anasankhidwa kusera mpemphero. Kutereko ndinu wafunika kwambiri pamaso pa Mulungu. Koma kuseri kwa inu ndimafuna ndifunse kuti mchipembezo mzimu wa Yudasi mukumuona ngati chalichi chaonongeka ndi mzimu wa Yudasi. Amen. Kodi kumvana pa chinthu china chima ndichitisa chiko anali ndi mzimu oyipa kwambiri Yudasi. Amen. Amen. Kwakuti ngakhale pamene adakazimangirira nkufa position yake anazatenga ndinda Matiya zinali ndi mtunda. Mulini mbiri yayikulu ya Matiya m'Baibulo zinaoneka kulowa mainda bambo mulinda Adani amene nthawi zina zake akosa kumaononga tsogolo lanu mu nthawi ngati imeneyi timpewa Yudasi kukhala bwenzi lathu. Amen. Kodi nthawi zina Yudasi akosa kukhala nzanu. Amen. Amen. Kuchoka kwake kubwera po wina zinthu osata inosanangosoka tapata mpingo unali bwinotu. Mina ngobwera iwo patira sifa kuchokera kwako kubwera kuno kunalipiri mpingo bweta pali mzimu wa Yudasi atenga ziwanda zina zache zimene kubwera ndi silent killer.
Kodi sikumveka zimene? Iye ndi silent ja? Amen mpingo. Safuna kuti ulemerero wa Mulungu uoneke, koma amakhala mkati mwa ulemereromo. Pamene inu mukuimba Yesu akuta koma sakufuna kuimba, anali kuwengerera Mesaya kuti tsiku lina ndisamgwira pacha pakhosi. Amen mpingo. Kodi sikumveka zimenezi? Ndi mmene amachitira majesuiti kuziko lacha lapansi. Angataye nthawi yawo yonse kusukulu ya wamba. Kodi sikumveka zimenezi? Angachoke ku America ndikusakhala kuna lipiriku ndikuyamba business ya tomato Jesuit. Chimene akufuna ndicha aliwerenge dziko, akuwerengeni kuti pamapeto pa nthawi azakwanise kuchitembenuza chinthucho koma kachetechete. Sikumveka koda namu. So mzimu umenewu timaucha kuti mzimu wanda umene kumapeto kuno ukuwengerera chipembedzo chathu ndi chikhulupiriro chanu. Amen. Kodi mukudziwa kuti Yesu ali mkati mwanu, Judas akufuna kumupha? Koma anthu otero ali ndi khalidwe lofasa, amakhala pei. Kutera kuphe wina amene ndimamuona pa mpingo, ndimangoona kuti aphe uyuyu ndi Judas. Amen. Saoneka kuti afuna kupanga nawo zinthuzo, koma amakhala pompo. Tikakumane abwera kokumana. Mulankhula kuona tizokambirana zikupita mpaka kumapeto. Muli ndi mawu palibe. Mwamuona Judas? Mukambirana ndithu mpaka lemuona kuti mukupita koma mukamawerengera attendance iwo amawerengera kuti anata alankhulapo chani palibe. Amen mpingo. Akuwengerera kuti aononge china chake chimene chili pakati pathu. Ndi oyamba amene amati inetu ni madziwa kuti silakwika. Ine muda andiona kuti ndinalankhula nawo. Mwamuona Judas? Mwamuona Judas? Amakhala chete. Iwo amalankhula kanthu koma mumtima saulula chifukwa ali ndi agenda. Agenda ndi kupha chikhristu pa malopo. The agenda ndi kupha utumiki pa malopo. Amakhala chete ndipo sapanga kalikonse. The spirit of Judas imamiyata pakati pa Kristo anzachi. Kodi sikumveka zoni? Amamiyata to destroy. Sakhala kuti akakonse. Koma pamene papa mutati musankhe kuti kodi munthu wabwino ndani mufikira kulosa nja? Chifukwa amaoneka ngati munthu wopanda zifukwa. Koma wabwera kuti azaphenda? Azaphesi. Kodi sikumveka zimenezi? Amen. Kapena munakwatirana ndi Judas kunyumba kwanu. Kodi sikumveka zimenezi? Iye mwezi ukatha amangokhala pei. Amayi tundabweresa ndalama. Mzimu wa Judas sakulankhula kanthu ayayawo, angokhala pei akungoyisuzumira salama. Ukamatenga ukagulira chinangwa iye amangota amangosusuma. Kodi sikumveka zimenezi? Sakulankhula cha amasalankhula pa 15 zakuchitika. Kodi amayi ndalama ichaba inetu ndimango kuonani. Ine munandiona kuti ndalankhula kanthu ngati. Amen. Munandiona kuti ndalankhula kanthu ngati. Ayi. Amen mpingo. Amen. Amen. Munandiona ine ndimalankhula kanthu. Ine nangokhala tupheya bambo auche. He is there to kill. Ali pamenepo kuti aphe basi. Siwo fasa koma ndi mzimu wa Judas. Uli mutima. Muli malima limosi. Nthawi yokolola itakwana. Basi mumuona chete. Sakulankhula kalikonse. Abamba kulephera kuyiyambisa nkhani chakumadzulo. Thumba ilili kahafuka. Kaya maya ndi ali ndi chimanga. Kahafuka kaya maya ndi chakudya kaya.
akudikira comment yochoka kwa iweyo unene kuti musatengeka hafu ingotenga nitumba mukata nanga si yako kuwerengera iweyo kuti mwalimira limodzi kwamba Yudas amangokhala pe usanga chitosi kuti zikuveka zino ali pamenepo kuti ape ina ni matimu pempere kuti mzimu wa Yudas uchoke mwakazana kuti zikuveka simenezi ina sindifuna kukhala pabanja ndi Yudas yani wachete ali ndicho linga choti aphe Mesaya mamuona kodi zimene ali khalidwe lake lakulu amene ameni mpingo ameni mpingo ameni mpingo sitiyenera kukhala ndi khalidwe lowenderera anzathu ndi mzimu wa Yudas koma tizikhala poyera pamene pakuchitika zinthu ameni mpingo kuti zikumveka zimenezi mamuona Yudas Iskarioti mpingo wa Mulungu anali born again choipa chisadalowe mwanda analisha ameni taizina zake mungapuse kunena kuti akirisitu anzatu sanga ndipange choipa pasop muntu waipa kwa mbili ndi Kristu zakuti kodi numveka ine ngati pali the most dangerous person on earth ndi Kristu ni njoka chimatulusa venama ululu wa uopsa kwambiri ndi Kristu kodi zikumveka simini iye amabisalira kupemphera mzina landa koma mkati mwache mulibe cha amen kodi mukudziwa kuti matsoka ena matemberero ena kusayenda bwino kwina kwa zinthu ndi chifukwa chakuti pakati pathu pala china Yudas amene satifunira zabwino mu mpingo momwe muno kodi muganiza kuti amene akukudani iniyo ndi achakunja nimesa ndi zanuyo ine ndikupemphera lero kuti mzimu wa Yudas mtani pamalo pano kodi zikumveka simenezi muli pakati pa anthu opemphera koma muli ndi khalidwe lota Yudas Iskarioti anali born again zikumveka kodi mpaka pa ola losiriza pamene amayimirira ndikukapereka nda anthu ena wa muzazi wa mundime yanu yosiriza yachikhalidwe chanu adzatulusa khalidwe lawo last minute yachikhalidwe cholakwika tizakhumudwa tonse kuti kodi brother munali chonchi chifukwa mzimu wanga wa Yudas musaulole ndikutanthauza kuti kumakhala ndi khalidwe loyipa koma pakati pa anthu opemphera ndiye mzimu wacha wa Yudas omabwera ngati mukufuna zabwino tamverani munthu ameneyi anali perfect zochitika zake amen wanzeru komanso ndingonena kuti chinali chikakireta pachoka amen mukanisa kuti posankha wasunga ndalama anampasanda kuchokera mbiri yonse ya usungichuma amayezedwa kuchokera kukhalidwe lake ndiye timasankha amen awawa ndi amasanga unungi ndipo sangata sangani amen komanso kuwerengera mata amadziwa anthu onse amene ali ndi mzimu wa Yudas amakhala ndi zikhalidwe zina zache zimene zimakukopani kodi zikumveka koma akamakukopani choncho amakhala ali ndi agenda yofuna kupha Yesu okhala mkati mwanu amen pia kodi zikumveka zimenezi akulu amenewa sanali amasewerayi tamverani ndi bwino mpingo wa Mulungu amen ndi bwino kwa ineyo kukhala ndi omwe mowa koma ndikumadziwa kuti uyu amamwacha kusiyana ndi kukhala ndi munthu amene amabisala koma ali woyipa simunamve chichewa pa mpingo pano kuli bwino kubwera cholezera chizinduka mowa pakona pano yeti chose ticho chimuli chanchota kusiyana ndi ineyo kodi zikumveka ndili pe koma ndabisacha
inu chikaliro choipa chilinda ndiye simukundiziwa mapeto ake mukundipasa udindo mungamandiziwa nga kunali bwino akanabwera wolesera chiko ndikanaziwiratu kuti nzanga indicha kuli bwino kukhala ndi hule pampingo kutera ku mahule bwerani ndizapembeza mahule kumene muli ku mahule muta awawa amene akuoneka kuti si mahulewa ngachina Yudasi awawa. Amen. Nimungandipusisa. Sina ngaine ndikukuyika ndikuti ndinu atota. Kwezi kumveka zinu. Amen. Amen. Kuli bwino kukhala ndi hule kusiyana ndikuti pampingo pano pabwere ngelo. Amen. Kombali woipa. Amen. Kwezi kumveka zinu. Amen. Pabwere ngelo kombali wota? Woipa. Kodi ndikumveka ine? Kodi ndikumveka ine? Amen. Sino somo mulemekeza. Kwabwera Gabrielo. Kwabwera Gabrielo. Kodi ndikumveka zinu? Amen. Kwabwera nda? Gabrielo. Koma kwabwera kuzapanda? Mesaya. Amen. Amen. Kodi ndikumveka namu? Amen. Akwabwera kuzapanda? Mesaya. Mesaya. Zikumveka kodi? Amen. Tinalindika timu kena. Tinkango gacha kuti the Jesus team tili kuchipembedzo cha Satani. Jesus team tinkanena kuti Jesus team. Kodi zikumveka zimene? The Jesus team ndikagulu kamene kamatumidwa kuti kapite kakagwetse ntchito ya Mulungu ku mipingo yosiyana-siyana ku dziko lapansi. Ndema Jesus team nyumba tinkapangira maeria nyumba za Mulungu kwambiri. Ofabu kolingana ndidera limene akutaniro akupita gali moto makobiri pati pamili makani madola asinza kukhala ni makwacha apaja apa madola akalepo asalepe akapempera akata ndi amatsalira akumanendera abusa angopita abusa sakumana na naye amataka afika nchali chini. Kodi zikumveka zinu? Abusa nje kutola azira likira biso gongongongwe dili kuti ndi abuye Yesu biso likuyangana kuti sina nga mafuta aonesa makobi chovala chaonesa makobi. Kodi zikumveka zinu? Kusuzumira panja ikung'anima ikuoneka kuti ndi yanyuwa ndikuti kukumana ndabusa appointment yachitika kale amene wagomuona muna osabusa kuziwa kuti zivuta zitani amene ndikumana naye akachedwa antumira wanthu kuti kauzeni ndikumane nawo. Jesus team ndakalowa mu office timauzira tizochita mukakangolowa mu office chonde mukaonesese kuti kakuda ndikakuda kakata kakakuma. Sikumveka ngemoni wayamba ndi direct contact muri banja busa. Kodi sikumveka zinu? Ndiabusa kati masongwe akamapetira ava ntupi mwambu connected kwa ngati ndi bluetooth ichita kunena kuti connected. Kodi sikumveka namu? Kodi yeyo anointing yonse connected yasungunuka. Jesus siwa masiku. Ngati wao amapemperera anthu ndikutuluka ziwanda ichi chisikita connected. Ine ndinali ku Zambia ndabwera ndine Malawi nzanu ngati twali wachichewa ndekutere kuinati namva mbiri yabwino yakuchali chikunoko ndendabwera kuti ndizizata koma inu Yudasi mzimu oipa tu ndabwera kuti ndizizata zapempera nawo iyi achabwino sukulu mene inaendera ndachoka chakuti degree in psychology degree in accounting ndikunena pano ndine chartered. Abusa kungomba kuti ndi chartered aona kale salary ya chartered. Kodi kumveka simu?
ndiye ndalama imene timapasa ma Jesus inaliya kuti ikuchokera pa guwa la nsembe la Jesus mulungu wa zilakolako zikumveka kodi zimene kungofika akamasiyana ndiye kuti potulusa ndalama ichi mutuluse bomba mini dola itani nawo mwapasa makwacha kwa madola itani nawo akakango iona dola abusa akazoti anchama dola nchakunja chitu basi pamene pabusa ata makosana ngani imeneyi ikachita masewera ikathera kululu abusa thera pati athera pamene ndiye mwaona abalalika asakalika anthu kudziko lapansi chifukwa cha mzimu wa Yudasi umene umabwera ndi kuzichepesa konse kuzakhala pa mpingo pa chisakasa ngati apapa koma akufuna kuti adzaononge cha mpingo. Kodi zikumveka namu? Mzimu wanda wa Yudasi. Kodi ndikumveka pano? Kodi zikumveka mpingo wa Mungu? Mzimu woipa kwambiri. Sono ndikunena kuti ndi bwino kukhala ndi munthu wachamba pa mpingo kusiyana ndi kukhala ndi munthu waoneka osasuta koma ali woipa nkati. Chikuwa chambayi ndiziwiratu kuti awa amasuda cha ndikamuona kupanga zobalalika pachali chisindi ndabwe iyayi ndizoti pachawa ndachani awa. Amen. Ndulama kodi? Pachawa ndachani awa. Kuti ndoli ndikamalalikira ndiziwa kuti awa wantu andachani awa. Achamba. Amen. Ndawalangiza abusa nsanga ndola abusa muziziwa kuti kawiri kukumba manda anthu achamba malowera kombiri koko kumba cha ndiye mukafika kumanda musagundike chamba iwe bwino akakumenya ni makofi. Amen. So ine kafika kumanda ndi maziwira ati kuti awawa manda wakumbirwa ndi anthu acha ndiziwe machulidwe acha chambachi. Amen. Zikumveka kodi? Chifukwa ndaziwa ngati pali anthu abwino ndi amene amaonesera anthu chikhalidwe chawo pakati pa mpingo kuti alandire chithandizo. Amen. Koma zimene mukupanga uzimu kusimuka chonchi mbene mukuchitiramo mukuononga mpingo. Mukanakhala poyera kuti ma elders akuthandizeni. Kodi zikumveka zimene? Amen. Akutanini? Munene musabise ye munene kuti ine kazi iyi mene tinali kwathu kuzomba akazanga sana liyati. Kuzumveka zimene? Awawa ndapeza kokuno kuchita kale. Ndichita kale gero. Kungo ndichita kale gero yi ndinampesa ndisana yende kupemphera. Kodi zikumveka zimene? Koma ichichi ndichita kale cha? Kodi zikumveka namu? Ndiye kuti pampingo ma elders amisinkhu ngati yawo ayimirira aziziwa kuti kwaya master uja mkazi ache ndichita kale cha? Amen. Azikala ndi nthawi yabwino yothandiza machita kale cha? Machita kale gero. Kodi zamveka zimene zwanemu? Kusiyana kuti inuyo amene mukubwera mwampenta imene yu kazi wabwino kwambiri ninatenga kwathu iwo mvera kwambiri amene ndio mukungokhala naye ali pa mpingo pang'ono ndi pang'ono siwanda simalankhulana. Kodi mumadziwa kuti pali communication pakati maziwanda ndi ziwanda zisatu? Mumadziwa muziyenda musewu amayi muziyenda musewu muyende musewu iniyo mukoza kuchoka kuno mpaka kukafika kulimbi olowa moni chikilizo cha chimene mukupanga inuchi chozama kupemphera ndi kulumikizana ndi Mulungu muzimu ndichoona mwamponya moni mbesa ndikukuza olo chibwezi simuchipeza muyenda iniyo mpaka mukafika kuti mpaka mukafika kule popanda cha koma makosana machita kale gero awawa tikwalina kuti achina Yudasi kaya amazuwa bwanji mamuna ayo sisi suwika. Kaya amaziwa bwanji Mungu mva kuti chemani muli bwanji
Ndayo mweyo wakupereka chani? Kodi mukumveka ngani meneno? Chibwezi chata? Mufufuza mene china yambira mupeza kuti zinafusirana kaendi ziwanda. Inuyo munangoperekeza. Amen. Msimu wanda wa Yudasi. Kodi zikumveka na Mungu? Ameni. Ameni. Amen. Komatu Yudasi ndi waphunzira ekayo amene adali msungi chuma koma wanzeru pakati pa anthu osunga ndalama. Kodi zikumveka simini? Amen. Ndimafuna mawu pamene pa mpingo wa Mulungu. Pali talenti imene anthu amatokhala nayo. Talenti imatakusunga Yudasi. Inuyo mkumaona talenti koma munthu ali woipa. Amen. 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 Inu tapasana imbe. Mpingo wose kuma chonchi ukuzidwa. Akamayimba singa ndamini. Kodi zimveka zimwe? Amen. Mpingo wose kuta ukuzidwa kwambiri. Kutere kwa anthu nonse mkumalemekeza cha talenti ya munthu. Koma iyeyi ndi nkhokwe ya chiwanda cha chisembwere tsiku lina apha Yesu pa mpingo. Koma inuyo nonse mumayang'ana cha talenti. Amen. Amainda bambo talenti yasunga ziwanda zambiri kudziko lapansi. Ndipo talenti yayendesa anthu ochimwa nkumalandira ulemu pa chipembedzo ngati anthu opemphera ili talenti. Ndunama ine? Kumachita kusangalala mbene abwera amayi uche kunoko kuno ndekuti basi mpingo wata wasinda. Chifukwa chakayimbidwe amayimba cha amayimba. Koma pamene mukuyiwala ndi pakuti munthu ameneyi ali ndi mzimu wacha wa Yudasi. Amen mpingo. Mzimu umenewu ndi woyipa kwambiri wa Yudasi. Tamverani ana Mulungu. Kwani Yudasi anali woyipa nditu? Yudasi anatulusapo ziwanda. Musamapuse ayi. Yudasi anatulusapo cha ziwanda. Gulu lonse likuona. Yudasi anatanipo? Anatulusapo ziwanda. Amen. So pano ndikufuna kunena kuti si anthu akunja amene ali adani anu achikristu chanu nda Kristu anzanu. Amene mukwaona kuti akupanga mamilako pachalichi. Sometimes anthu kati amenewa ndi amene amabisa mzimu wacha wa Yudasi kati mwawo. Amen mpingo. Koma masana ano tikupempha kuti mzimu wa Yudasi utani pano. Ngati ndi iweyo ndiyo malo ulibe pa. Amen. Kodi zikumveka pa? Ndimafuna ndikupaseni zinthu zitatu koma ndilankhula chimodzi cha makhalidwe aziwanda zimene zinali mwanda mwa Yudasi. Tamverani ana Mulungu. Mukhale pomwepo. Tivundukule buku la Mateyu 26 verse 24. Matthew chapter 26 verse 24. 26 verse 24. 26 verse 24. Mwana wa munthu achokatu monga kunalembedwa za iye, koma tsoka ali nalo munthu amene mwana wa munthu aperekedwa ndi iye. Ukadakhala bwino kwa munthuyo ngati sakadakhala. Taimani kaimba langa William. Taimani kai. Tose tilimo muno chalichi? Timamva chichewa? Werenga chichewa mbalo, so werenga chilatini koma chichewa. Chisakale so chizungu koma chichewa. Mwana wa munthu achokatu. Tambera. Zimenezi Yesu amalankhula pa mpingo. Anali ndi chisiwiso. Amadziwa kuti ndili ndi wina amene khalidwe lake ndilota. Musaganize kuti ndinu obisala mwabisalira ineyo. Koma Yesu amadziwa. Kodi simungalole kuti amene amakudziwa ni khalidwe wanu lero mumuuze kuti ndikusiya khalidwe li?
chifukwa iyeyo ndi amene amadziwa cha ukuyang'ana ine sini masiwa khalidwe lanu kozi kupeka zimene ine zoyipa zanu ine sini sida ine ndimangodziwa kuti mabwera kusonkhano ena makwera zinjinga kubwera kuti ena machoka kusidya kwaluwo mabwera kudya ndizimene ndikuziwa. Amen. Ndangokondwa kuti kuchoka kwathu kumene makhala ndazapeza na mtindi wanthu ngati ndiyatani zanga zathera pati koma kudziwa mmene inu mumayendera ndi mulungu wanu akudziwa ndi Yesu ndiye wodziwa machimo anu. Musabisike ayi, musazibise ayi, musabisale soko talenti imene muli nayo akukudziwani. Angakale anali odziwa kusunga ndalama chamkati mwa Yudasi, Yesu amachita ndipo anali ni nthawi yakuti ndiulule basi sanabise ayi. Ndipo sasa kunyengererani Ambuye mwine chifukwa chake lero akulankhula zimenezi kuti ndinu munthu woyipa kwambiri, ndi woyipa kwambiri, oyipa kwambiri mu mtima mwanu chifukwa mwasunga chiwembu chopanda chikondi pa munanu, mwasunga chiwembu chopanda chikondi pa akazanu. Ndinu munthu woyipa kwambiri. Tamverani zimene zikulankhulidwa pamene tawerenga mbale vesi limene verse 24. Mwana wa munthu achokatu Eya monga kunalembedwa za iye koma tsoka linalo munthu amene mwana wa munthu aperekedwa ndi iye. So tamverani, this spirit ya Yudasi imapereka Yesu. Kodi kumpereka Yesu nkuta ndi chimwe ndisachimwe ndi chimwe mwampereka chani pamenepo kodi sikumveka zimene ndiname ndisaname ndiname mwampereka chani pamenepo inatanena kuti inuyo ndi Ayudasi muli panonu ndi unama chifukwa mzimu wa Yudasi umakhala pa kuluzamento pa mpambano pa voice. Sikumveka ndipite uku kapena ndipite uku kodi sikumveka zimene kusankha ndipite uku kapena ndipite uku sikumveka kodi ndiye kusankha kumeneku ndi kumene kumachedwa kupereka nda Yesu. Mwanjira ina pakati pathu tonse ndi akuluakulu misinku palibe amene chimo limanzizimusa ndani yako makozizimusira ambusha ainani takuzizimukira ndachimwa mabosa ndi mzimu wa Yudasi mumachita pulani kuti chimo limene linditani nawo ndi chifukwa chakenso sitimakugwirani sinanga mumachita mota mapulani kwambiri mobisa. Sankanjiwa Yudasi ankachita machimo ake ndi kumasunga mzimu wa kupha Mesaya koma mapulani anamiyata pakati pa ophunzira onse a Yesu pa zaka zonse zitatu. Mzimu umene utata utabisa. Amen. Palibe wota odziwa koma nthawi inata inakwana imene odziwa ananena anakhala pansi anthu onse 12 kodi zikumveka zimene tsopano nthawi yakuti mkulu uja achoke yakwana ndiyakuti sindizachoka ndisananene tchimo la munthu. Amen. Ndipo sindizachoka ndisanavumbuluse zoyipa zacha sabwera Yesu asanatchule tchimo lanu ndipo sabwera musananene chisusu sisiteka chifukwa akufuna kuti iyeyo akakhale olungama inu mukasowe chowiringu chifukwa chake machimo mukuwamva amene ifalaliki tikwataniwa tikwatchula. Tamvera waitanisa wakhala nawo pacha pamodzi njali ndi mawu akuti kunalembedwa kuti mwana wa munthu ayenera kutani kuchoka. Amen. Mwana wa munthu ayenera kutani basi ayenera kuchoka. Koma machokedwe anga ndimati ndichenjeze kuti tsoka ndi munthu amene adzapereka nda
Kulizungumzeka simu. Amen. Pamene Yesu Kristu wasala pang'ono kubwera, ndimafuna ndikupaseni mitundu iwiri kapena itatu ya anthu atsoka amene ali mchalichi koma ali ndi tsoka. Amen. Kulizungumzeka simu. Mtundu number 1 ndi umene sukonda kupemphera. Umampereka Yesu mu mzimu mwawo, mu ntchito zawo, akagona akakhala pa nyumba, mwangokhala phe simukupemphera. Kusapemphera kwanu kumafoola mbali yanu kufikira kuti target ya Satana njerekezi imakaomba chifukwa inuyo mwampereka Yesu kuti chita naye nine ndibe naye ntchito. Amen. Ndibe naye ntchito ndikoza kugona ndikungozuka kudya tii kumwa kuvala nkumata nazo ntchito. Mukumpereka nda akhale mtetete chifukwa ubwenzi wa kutembenuka mtima umakhala pakati pa inu ndi Yesu. Ndipo awiri mumabadwa kuti mutetezane. Yesu akutetezeni inunso muteteze. Inu mumamteteza bwa po mchitira chilungamo. Chilungamo chanu chimaika protection kumphamvu ya Satana kubwera pa ubale wanu. Koma mukansiya yekha, inu osapemphera, inu osayima, pamenepo mwampereka nda Yesu. Amen mpingo. Amen. Kuti zikumveka zimene zanamu. Amen. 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 Kumpereka kwa chiwiri ndikupanga pretend ndi chizungu chabwino kuyerekezera. Amen. Amen. Akulu ndi anthu ambiri oyerekezera. Mwina pano amene sayerekezera mwina koza kupezeka mmodzi. Mwina mungotikoza itiwa kuti kunamizira. Eya kunamizira. Amen. Amene sanamizira mwina pano pakoza kupezeka cha mmodzi yekha. Amen. Koma ambiri timayerekezera. Kuti zikumveka zimene. Atumwi wankata ankaimba nyimbo. Ifeso timaimba nawo cha kuyerekezera. Ankala wankachise ndawi yanji 9 koloko. Ifeso ndimalowa cha 9 koloko kuyerekezera. Kuti zikumveka zimene. Amen. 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 Amapemphera ifeso timata. Somano ndikuuze ndi pemphero loyerekezera. Pemphero loyerekezera ndi limene limatuluka mopanda mzimu woyera mkati mwake momwe. Limangotuluka ngati mawu chabe basi. Amen. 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 Ukamapemphera uli pasina maganizo, ulimbe kulumikizika pakati pa iweyo ndi mzimu wacha wamu. Ukungoyerekezera. Anthu amene amayerekezera nthawi zonse. Kuti zikumveka namu. Amen. Amakhala kuti akupereka nda Yesu. Akupereka Yesu. Ndiye Yesu akwadziwa ndi akuti pakati pathu pali amene ina atsandipereka. Ndikungomva chisoni kuti ena mwayamba kale kumpereka koma ena mumpereka. Amen mpito. Amen. Zikumveka zimenezi. Amen. Anthu oyerekezera sakala mseni koma mangoyerekezera. Amen. Amen. Zikumveka zimenezi. Amen. Mukanena kuti inuyo ndi afili angels, mukutanthauza kuti mulalikira uthenga wangeranga ndiye uthenga wangera atatu uli ndi zinthu zingatiso. Chinthu choyamba mafili angelo achinyengo inu. Chinthu choyamba ndi chani? Tamverani mafili angelo ondama inu. Chinthu choyamba ndi chani? Opa ni chani? Mugumuopa inu. Mugumuopa inu. Mukatita tuluka kutanda mafili angelo mumamuopa inu. Koma mumachula kuti ife ndafili angelo timalalikira uthenga wangeranga. Ma pretender. Very bad people. Atosaupa cha? You just pretend kuti ndinu mafili angels. Koma mantha opa Mulungu palibe. Amen. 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 Pemphero laopa Mulungu. Amaona Mulungu pamaso pake akamagwada cha pansi. Amadziwa kuopsa kwa Mulungu ndi mphamvu zake
kuti iyeyo ndiwoona pati ponse akagwada pansi amanjenjemera kuopanda amen samangochula kuti muli kuli Mulungu koma mkati mwawo amaona nja amaopa nja kuti zikuveka zimene pamene mayesero akubwera amasankha kutumikira Mulungu kumvera Mulungu kusiyana ndi kumvera nja Satani koma amene mumasankha kuchimwabe ngakhale muli pa zinthu za Mulungu ndinu mapulitenda amen mzimu wa Yudasi umene kuti tikumvana na Mulungu amen tawerengani verse limene likuti bwanji bale wanga verse number 24 verse 24 mwana wa munthu achokatu monga kunalembedwa za iye koma tsoka linalo munthu amene mwana wa munthuyo aperekedwa ndiye ukadakhala bwino kwa munthuyo ngati sakanabadwa verse 25 tiyeni ndipo Yudasi womperekayo anayankha nati kodi ndine Rabi iye ananena kwa iye iwe watero verse 26 ndipo pamene iwo anali nkudya Yesu anatenga mkate nadalitsa naunyema ndipo mmene anapatsa kwa ophunzira anati tengani idyani ichi ndi thupi langa verse 27 ndipo pamene anatenga chikho anayamika napatsa iwo nanena mumwere ichi inu nonse verse 28 pakuti ichi ndi chimwazi wanga wapangano wothiridwa chifukwa cha anthu ambiri kuchotsa machimo verse 29 ndipo ndinena kwa inu ndidzamwanso chipatso ichi cha mpesa kufikira tsiku limene ndidzamwa chatsopano pamodzi ndi inu mu ufumu wa Atate wanga verse 30 ndipo pamene anayimba nyimbo anatuluka kunka ku phiri la Zitona amen kukata kukapemphera amen mpingo amen kodi zikumveka zimenezi amen wafotokozera sopano akupita kokapemphera kuti ulendo onyamuka wakwana kuti Yesu akupita kodi zikumveka zimene sakupita asana ulule choipa chimene chinali pakati pa chalichi ndikanakonda kuti utenga wa kumapeto anthawi tili ino asitumike mulalikira utenga oulula choipa chimene chili pa mpingo nthawi zina tangotanganidwa ndi zimene akupanga asing'anga kukalira kwathu kana anthu amowa kukalira kunena za kumabala uhule pano kumwa pano iyayi pakati pathu pali chani tiyambire pamene amen mpingo chifukwa utenga wa kumapeto ndi wakuti ngakhale taenda konseku kufikira pamene tikuyandikira kubwera kwa Yesu koma pakati pathu takhala ndi munthu woyipa Yudasi amene amasunga kupha nthawi yonseyi amapasidwa maudindo amapasidwa maulemu amaremekezedwa amadziwika koma pamapeto pake iye ndi amene anapha Mesiya mzimu wakupha unabisala nkati mwa munthu amene amaoneka very friendly pa zinthu za Mulungu amen mpingo kodi kapena ndi amen mpingo kodi zikumveka namu amen ili mosi kodi amen somano wapita kuphirira cha la Zitona Bible limati chani mutu wake pa nkhani inayi kumusiku Yesu kumusiku Yesu achenjeza nda kodi zikumveka simene amen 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 mukamali wailanga Bible limenero likutengera ni pa point imene sopano Yudasi anatuluka ulendo kwanja kwa nsembe mulinapo mungapawerenge ndi verse number lacha pesani ana Mulungu
pamene Yudasi akutuluka ulendo kwanda kwa nsembe. Mwalipeza vesa la Mulungu likuti bwa verse number 47 chapter cha 26 mawu akuti angwira Yesu 47 akuti ndipo iye alichilankhulire onani Yudasi mmodzi wa khumi ndi awiriwo anaza ndi pamodzi ndi iye khamula likululaza ndi malupanga ndi mikungu. Tsopano nkhani imeneyi imandigwira mtima. Amen. Chifukwa ansembe samene anapita kwa Yudasi. Amen. Koma Yudasi ndi amene anapita kwanda ansembe. Amafuna chani? Amakafunira njichani? Ina nimapesa kuti mzimu woyamba umene unali mwa Yudasi unali mzimu wa miseche. Kazi kumveka kaya? Amen. Unali mzimu wacha? Wa miseche. Akusiya Yesu Mesia wankulu wa nsembe, yeye amadziwa kuti uyuyu ndiye wankulu wa nsembe. Analipo mwepo Yudasi pamene Yesu amazusalatsa. Akakafuna chani kwa nsembe? Analipo mwepo Yudasi pamene Yesu amachirisa wakhungu. Analipo mwepo Yudasi pamene Yesu amachulukisa chakudya. Analipo mwepo Yudasi pamene Yesu amachiza akhate. Ankakafuna cha. Analipo mwepo Yudasi pamene Yesu Kristu amachita zozizwa ku Kaperenawo ndi kuntunda kwa Galileya. Amafuna cha. Analipo mwepo pa phwando la kukana pamene Yesu ankasandusa cha. Analipo mwepo. Anaonerera mamirako ndipo chisankho cha mtima wake chimadziwa kuti uyuyu ndi mapeto. Chochokera kwa iye usiku ndiko makafuna ansembe ena chinali cha mzimu wa miseche. Amen. Amen pingo. Mzimu wacha wa miseche. Mtu amene yanali wacha wa miseche. So pano tikamanena za miseche timanena za mzimu wosakhutira uhule wa machitidwe a zinthu. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Muli nacho kale chipembedzo ndi chikhulupiriro. Amen. Koma madzulo ano mukufunisisa mukanakakhala sopa chisakasa cha profeti inachi. Amen. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Mzimu wosata. Kodi simunaone pamene Yesu akupanga zodabwisa? Yudasi anaona. Koma sana khutira ndi zimenezo chifukwa mkati mwake munali mzimu ofuna kuononga wakupha, ndi pamene ankachoka kupita kwanda kwa nsembe ina. Mukukafuna mayankho anji kwa nsembe ina. Amen pingo. Kodi zikumveka zimenezi? Banjali akuti amakhulupirira Mulungu koma mwana wawo amakantemeresa mankhwala aliwombo akupita kwa nsembe ina. Mukukafuna koja banjali ndilo khulupirira Mulungu. Amen. Koma mavuto akapezeka akupita kusige kwa Mozambiki kukatenga mankhwala olemeresa. Banjali likupita kukafuna ansembe ena. Mukufunira anja ansembe ena? Wansembe muli naye pati pomwepo. Kodi zikumveka zimene? Chikhulupiriro chathu chikayamba kukhulupirira zina ndiye kuti ndi mzimu wa Yudasi okafuna chikhulupiriro zina, okafuna ansembe ena, kutaya wansembe amene anali pati anali pomwepo. Amen pi. Kapena mwataya wansembe wanu pa mavuto acha anakupezani. Ina ndikukuita nani kuti bwerani? Wansembe ndi kuti ndiye mwe mukumusiya pano. Munamuona akuuza Lazaro. Amen. Anzanu posakhutira anapita kwa nsembe ena anachimwa nazo. Ngati mmene mwachimwira inu ndinu ana a Mulungu mukhola la mapemphero zikakuvuta. Khola lino sitigwirisa ntchito mphini. Khola lino sitigwirisa ntchito mchapi. Khola lino sitigwirisa ntchito zinthu za chikunja. Khola lino zikavuta timayang'ana kwanda ndipo Yesu amakhala yako final.
chochokera inuyo ndikumapita kwa ansembe ena ndi mzimu ofuna kupha chikhulupiriro chotama Yesu, kuti mukayambe kukweza milungu imene mumayiyendera, kutera kuti kunena pano ndinu masapota a milungu ina, milungu achina Yudasi. Amen. Kuti zikumveka zimene? Ndachina Yudasi. Mwaleka kutamanda mulungu, sopano mumatama kuti thandizo lanu lili musi wa wata. Thandizo lanu ndi banki nkonde. Amen. Kuti zikumveka zimene? Mwasiya kutama wansembe wanu mukupita kwa ansembe ena, musamale nawo ansembe amenewo ndi amene afika polankhula chipongwe kuti ali ndi mankhwala owonjezera moyo. Ansembe mukasatirawo. Amen. Ndamu yanu akutukwana Mulungu mwatizi, ndamu yanu akutukwana cha Mulungu. Amen. Amen. Ndikunena pano ansembe amene munasankha ali mzungumo, ali mmenemu munayikayika mmenemu. Tikunena pano mwana wina anabadwa chaka 5 zapitazo, wina azabadwa pakati zaka 10, muli pansi pa ansembe ena. Amen. Mwayika Mulungu. Mukafuna chani kwa ansembe ena? Mukukafuna chani kwa ansembe ena? Kwani mukukana Yesu mwanjira imene pofuna kuti mutalikise kabadidwe kana mpaka na makaikana ansembe achipembedzo cha malaika? Ulendowu tasala pang'ono kugochesa, osachedwa lipenga lilira, anthu aoneka osalakwa koma okhala pa maguwa achipembedzo cha Satana, mukaweruzidwa, mukakhumudwa, mukakafika kwathu. Amen. Pamene lipenga lidzilira kuitana iwo amene anachita bwino, inu ansembe ena. Ansembe ena mpaka sopano mwafika poti wansembe amene wakulengerana azibambo amene malota mukugwirana nawo. Amen. Wakulengerana azimayi amene malota mukugwirana nawo, chifukwa mwakachita kupalamula kupita dala kwa ansembe ena. Ankamusiya wansembe Yesu ndikupita kwa wansembe wina. Amen. Kuti zikumveka mpingo wa Mulungu? Amen. Mpingo wa Mulungu, tamverani. Ndiye kuti zozizwa ndi zodabwisa zimene amapanga Yesu Khristu pa mpingo sizikwanira kusunga munthu kuti akhale woyera. Simunandimve ana a Mulungu? Zozizwa ndi zodabwisa zimene aneneri ndi atumiki amene abuka ku dziko lapansi akupanga sizikukwanira kuti zikhoza kusintha moyo wa munthu. Amen. Lero mukhoza kupita kwa profeta achawo zozizwa mukalandiradi, koma moyo sukakwanisa kuti taonera Yudasi, chifukwa ni maso ake chikadakhala kuti chozizwa chimasunga chiyero cha munthu akanasangabe kukhala ndi Yesu, chifukwa maso a Yudasi anaona Lazaro akutuluka. Saluza kumanda sili chochi. Kodi zikumveka? Yudasi akuta? Kodi zikumveka simeni? Akasowa umboni wina kuti ndili na yeye ni Mesaya. Inuyo mukusowa umboni wina kuti amene ini pulumusi. Mukusowa umboni wina nanga sopano mukapeza kuti zozizwa ngati pali anthu amene akuchimwa kwambiri ndi anthu amene adzaza m'maprofeti, chifukwa kungolandira zozizwa zaulere koma sasunga moyo mchiyero. Amen. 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 Amajira ngeulira yaya ameneyo akuti profeta ameneyo anandipanga chipongwe, nditandidandaulira mavuto anga, anandiuza kuti ziyende ndipo funika kuti inayo ndizigona naye, chifukwa ndikoza kuchosa soka. Ina nimangomvesera chimene amandiuzachi. Ndimali zinakhala bwanji akuti koma sopano zimachitika, uthenga onena kuti akundifuna unabwera ndi profeti wang'ono, kampingo kakamasunga maprofeti.
mwina simuziwa chimene amanenera kuti meja 1 ndiye kuti pali mameja 5 sichoncho ndiye akuoneka kuti amene anapita kukamfusira zimayiyu ndi kumuuza kuti zozizwe zichitika meja 1 anatumiza meja cha ndikungoyerekezera atu amen amen ngatikunena iwachanga ndikungoyerekezera kuti pali mameja 1 ndiye pali mameja 5 amen ndiye meja 5 ngamene amapitisa uthenga nenamba chisoni ngani imeneyo mzimayi amene amandiuza tili nkali motumanga mwana sika yake nkukwera yangani akudandaula ndi akuti amataka enda kupita palumu kokakumana amamusa kuti mwalo wa mayi muli lumu chani 5 ndi amabwera kuti pa khomo la lumu 5 ndikugogoda gogogo ndinu amaye ndineyo mukonzeke ndiye mufunde kumaso ndiye kuti amayi wamatenga chisalo ndikuyika kucha ndiye kuti mecha chakuti yata alo zasanga changu pamalo papa kutuluka akafika pakhomo akaseka amauza kuti vundukula ndicha vundukula ni salu chifukwa siku limene muzandione iniyo muzafa kumama kusana mamecha chakuti kunjaku wavutikiranji nzimayi wagonedweranji nzimayi chifukwa akupita kukasaka ansembe ena Yesu ali paje ina nimafuna ndikuchenjeza anzanu akuvulidwa pamene akupita kukasaka cha ansembe ena Yudas akusiya uyu amene anamuona kupanga mamirako ulendo kwakafuna wasembe cha wasembe amen pi amen ndiye kuti zachitika sopano ulendo wa nambala 4 anayamba kupanga experience mau akabwera munthu kuti walowa iwo ayikasalo kucha kumaso mau prophet amasinta mau kulankhula ngati kamwana katundu wina samachita mau angayinyeniwa amasinta cha mau kodi zikuveka ziwe osadziwa kuti anyamatawa anangopita kokafusira amene amapita kokagwira ntchito iyi ni meja 1 mwayiona kaniso pano mwayiona nchifukwa chakamamuza kuti ufundecha nangatoziwa kuti ndatwayo ndiyeni makhala ngati kuti ndatuma mbale William kuti atani kumaloko apite kumaloko zikumveka ndiye chithunzi chimampeza kuti ande kuti akhoza kukhala nda William satwayo chikungakale mau panchitopo mau amata amasinda ndikufuna ndikufotokozereni mmene anzanu okasaka ansembe ena mmene akuvutikira dziko lapansi mmene munzikhute mu mtawuni zimene zikuchitika kodi mukumveka tsopano ulendo wa nambala 5 ndi umene zidakavuta zikumveka kuti walowa mmalomo amayi achakuti salu ili kucha kodi pologalamu inayenda bwanji sizikuziwika kuti pologalamu ina afika pati inongopezeka kuti chisalu chija amayi kumaso chacha nda profeti yeni mwayiona kodi nkhani nzabwino kodisi kuchokera pamenepo iye akuti sazapitanso kapena kukhulupirira profeti wina aliyense kudziko lapansi tikunena pano akungokhala ife ndi amene tikuyesa kuchita kumpanga konvisi kuti iya yamayi imirirani muyambe kuta imeneyo ndi ngozi imene munakumana nayo ndipo ndinamuuza kuti waliona vuto la mzimu wa Yudasi anasiya Yesu ndikupita kukafusira achani ansembe wena kodi zikumveka namo ndizotheka kuti pamene tili pano munapitapo kwa ansembe ena kukafuna chithandizo cha mavuto anu ndiye Yudasi wanu kodi alipo Yudasi amene pamene ndikupita kwa Malisa munthu
apereke moyo wake anene ineyo mzimu wa Yudasi ulimanda mwenyewe ineyo ndine mtu wa miseche ngati Yudasi. Amen. Ino ndili ndifunso ankaguziwa bwanji kunyumba kwa wansembe anali wophunzira wanda koma siku limeneli akutiye ndi amene apita kunyumba kwacha amati nyengeza kayakuluwa ndiye kuti akachezerana akazembe kumakata ndiye kuti amaziwa amakapanga za miseche sikumveka kodana mu. Amen mpingo wa mu. Amen mpingo wa mu. Kwa nini mumapanga miseche? Mumapanga miseche sabana tu Yesu akubwera inuyo ndio kuti mwalephera simupita kumwamba. Believe me, inu kwatu simukalowa pokapa cha munango yamba kutabwera mani akula pingo ajako mani inu mnapaona bwachi pacha pamani kumwamba makuta losa china mani kumwamba simbukatani inu makulephera mukango yamba kulankula chintu chimene nzanu wachita kwa mamongo bisila samarani ndi mzimu wa Yudasi. Amen. Jesus. Inatundu unaena pana. Amen. Chafuta nchani kungo mpesa mbale chimala tuona ngati apa ndi apa sipa kumveka cha kodi tikumveka simini kaya kumbudwa zake chifukwa inu maikizidwa kumva zowawa chifukwa cha chilungamo. Sima mwemona akandida basandita inobola ndi ntani munthu koma ndi muzamberera ameneyi ndiye ndikayambira pa social media kunena zakuyipa kwake direct yayi ndine talepherana angakhale chimene ndikunenacho chili chilungamo ine ndi wa miseche. Chifukwa ndayambira kuuza awa musana muuse nda ayi wosandiuza weka bwachi kodi zikuveka zimene ukamuuza uyo zona dine yo zana lijadi natyola dizimbe dimba mucha koma iwe meni matyola zimbe iwe mandita iwe unatani kubwera kuzandiuza kuti mbale wanga zimbe ukutyola itu ndiyacha chonchi mwapanga apa ndikuba basi kungotamanga kuzemba uleto kwa neba kodi watu ndipati ndikunena pano alo wacha zimbe ilicha mukakumana nawo zimbe jaba ndimba mwanyu ndi miseche kwa unalipompe pamene zimbe imata imabebe kodi tilibe mzimu wa Yudasi pakati pathu mainga bambo pamene tikumaliza chipembedzo ziunikeni ulendowu tikusala pang'ono kukocheza tikupita kwathu. Amen. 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 Mukukafunira anja nsembe ena abambo anzanga ndamusiya mkazi anga ndikupita kukafuna mkazi wina ndi mzimu wa Yudasi ndiye kuti ndikukafuna wansembe wina. Amen. Ndikukafunira anja wansembe wina ndikukafunira anja wansembe wina ambuye mundichitire chifundo chifukwa ndakandikutuluka ndikudziwa kuti ndinu yangu ndinamva kuti inu munauka kwa kufa maso anga anata anaona ndinaona mukudzusa wakufa maso anga anaona siku lina lake ndakulondolani munalipa gulu munatunga madzi ndikusandusa cha vinyo ine ndikata ndikakapeza akhate atakaza nyumba 10 inu munangolowa kungosanja manja khate linata ndinakuona koma mmene ndasowa sindikubwera kwa inu ndapita kwa nsembe ena ndichiteni cha sinkanitira pamene ndi mulungu wa chifundo amayenda abambo tigwade tipemphere pemphero la mulungu wa chifundo kuti atikhululukire. Amen mpingo. Tigwade pansi tipemphere pemphero la chifundo mulungu atikhululukire. Amen. Amen mwayandikana nawo pomunane napo ameni. Inu manena ameni. Manena. Yes. Kutela kutaichipisa nkani sindi kunena kuti muulule simene manena ayi mungomuuza Mulungu. Amen. Chifukwa kumudwa manena ameni. Amen mpingo. Tikufuna kupemphera pemphero pamaso pa Mulungu koma la chifundo kuti takhala mu Chikhristu tili ndi mzimu wa Yudasi. Amen. Ndilole kuti ine ndipemphere. Amen mpingo.
Atate wanga Mulungu wakumwamba wa chifundo chosatha, tayenda nanu ulendo onsewu monga Yudasi adayenda ndinu, koma ali ndi mzimu, ali ndi ploti, ali ndi cholinga chakuti adzakupheni. Lero ndapha Chikhristu mu mtima mwanga komanso kwa anzanga, mene amva kuti ndine wachigololo, mene amva kuti ndine wakuba, afoka chifukwa sanayembekezere kuti ine ningatuluse khalidwe limene lili. M'malo mwake ndayenda kufuna ansembe ena muzithandizo lolekanalekana. Masiku atsoka amene anatigwera, amene tagwadafe, tidayesa koma tidaona ngati inu simunatithandiza, ndiye tinatuluka kupita kwa ansembe ena. Lero tikufuna kupepesa pa nkhope yanu, inu Mulungu wa chifundo chosatha. Khululukirani mphulupulu za ife amene tagwada pansi, mutichosere mzimu wa Yudasi, m'dzina la Yesu Khristu. Amen. Amen.